panggil tante juga Inang Uda, ya. Jadi, ini kami datang dari Kota Medan. Sama dari yang Samosir juga ada titipan, juga dari Berandan ada juga titipan. Karena memang ada situasi, tidak bisa menghadiri hari ini. Jadi, buat si Nisa, harusnya Inang bangga sama gelar boru Simbolon. Karena kenapa? Cuman marga Simbolon sama boru Simbolon yang sejak lahir sudah punya SIM. Ya. Orang lain harus dewasa loh, baru ada SIM-nya. Itu pun harus menghadap ke Samsat. Kalau Simbolon, dari kecil sampai nanti akhir hayat sudah punya SIM. Jadi, pesan Bou, hargailah orang tuamu, maka kamu akan dapat berkat. Ya, ingat, ini boru Simbolon mertua. Ya, baik. Ya, ingat, harus ingat sama orang tua. Dan sekali-sekali bisalah nelpon. Ibarat kata, si Ipo dari kecil sampai besar karena orang tua. Dan artinya, kalau si hari kemarin sekali 6 bulan mengirim sama mama, hari ini harus sekali sebulan, dan juga mama ini. Bisa juga sih sama kami, ada nomor rekening, ya. Itu pesan kami. Jadi songon na nidok ni natua-tua. Oh, ada sekarang kudengar bahasa yang agak keren. Ikan kakap, ikan lele. Jangan banyak cakap ya, Dek. Ya, ingot, ya. Jadi, songon hata ni umpasa ma dohononku, Inang. Asa bonang ma di pangkulhulan, sauduran dohot simbokan. Manang tu dia be ho anggi dohot anakku mangalului ngolu-ngolu, sai tusi ma dapotan pansamotan. Inang da, horas. Jadi mauliate ma parjolo tadok tu Amanta Debata, di siala holongna tu hita. Dison ro do hami PSBI Wilayah Batam dohot uduran songon i naung sektor dohot parna, mansai las rohanami na ro joujoumu tu hami. Alani di hamu laenami dohot itonami, las situtu rohanami sude na ro dison, termasuk ma dongan sahuta. Na tongtong donganmu marsisungkunan. Dison naeng pasahatonnami ma songon ulos siganjang rambu. Sai ganjang ma umurmu jala torop ma angka pinomparmuna. Tarlumobi di hamu lae ito. Jadi dohononnami do hata tu hamu selaku pengurus ni PSBI Wilayah Batam. Tangiangnami dohot sude angka pasupasu na naeng sipasahaton ni Debata tu hamu, asa sude ma hamu dipasupasu jala tongtong lilian ganjang ni umur. Jadi songon na niompasa ma dohononku tu hamu ito dohot lae. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng sari matua hamu pahompu sahat tu marnini, sahat tu na marnono. Alani ito lae, tung songon on pe parronami, las ma rohamu. Ndang tardok hami angka sude angka pengorbanonmu dohot sude angka ulaonmu di PSBI. Ninna rohangku, Tuhan ma na mambaloshon i tu hamuna. Jadi sannai tu dok ma tompasa tu hamu, asa pitu ma goar ni ari, 13 goar ni bulan. Sude angka ulaon na niamu, sai tong ma dipasupasu Tuhan. Alani tong ma sian hami muse tu pengantin ya. Jadi pengantin ini ya, dua yang berbeda ya. Dua berbeda berarti pertama yang harus dipahami adalah harus saling mengerti. Ya. Jadi saya sampaikan bahwa perkawinan itu, ya, perkawinan itu banyak masalah. Ya. Makanya kita harus belajar. Jadi satu pesan dari kami, ya, tulangmu, ya. Dalam keluarga itu yang pertama adalah komitmen. Ya, komitmen kalian berdua. Ya, tadi kan di gereja tuh ada komitmen, ya, bahwa akan membentuk rumah tangga. Nah, itu diingat itu, ya. Jadi ini penting kami bilang ke bere kami, ya. Kemudian komunikasi, ya, komunikasi harus tetap dibina. Ya. Bagaimanapun yang terjadi, komunikasi harus tetap dilaksanakan. Ya, bere, ya. Jadi ini adalah sesuatu atau tantangan yang berkeluarga. Ya. Kemudian bahwa keluarga itu adalah yang sangat penting, ya. Apa pun terjadi, keluarga itu yang sangat penting, ya. Itu pesan dari kami, tulangmu, agar dalam membentuk rumah tangga itu sangat penting komunikasi. Kemudian selanjutnya, apalagi ke bere kami, ya, kalau ada masalah sama boru kami, bere kami, jangan melapor ke pihakmu. Ya, melaporlah ke pihak laki-laki. Dan juga sebaliknya, kalau ada masalah dengan pasanganmu, bere kami, melaporlah orang tuanya. Jangan ke pihak kita. Karena kalau kita melapor ke pihak kita, pasti kita, "Ah, itu nggak benar itu." Ya. Jadi itu salah satu yang kami harus sampaikan pada saat ini. Semoga perkawinan ini perkawinan yang takut sama Tuhan, ya. Oleh sebab itu, dison kami akan sampaikan sebagai wujud dari kasih sayang kami, ya. Ini dari keluarga Simbolon, bahwa mama itu, ya, adalah punguan Simbolon. Ini dari tulangmu, tulang semua yang datang ini, ya. Jadi ini maknanya pertama adalah cinta kasih, ya. Jangan dilihat harganya, ya. Tapi lihatlah bahwa inilah cinta kasih yang kami sampaikan kepada kalian berdua. Oleh sebab itu, kalau kalian udah terima ulos ini, ya, ingatlah, ini dari tulang, ya. Ingat nasihat tulang, ya. Demikian yang bisa kami sampaikan ke dua pengantin. Selamat menempuh hidup baru dan selamat berbahagia. Ya, jadi ada tambahan dari Pak Ketum, ya. Tolong. Terima kasih. Puji Tuhan, kami khususnya keluarga besar PSB Wilayah Batam bersukacita di atas pernikahan bere kami dan boru kami. Tadi ada disampaikan Bapak Ketum, mohon disampaikan kepada pengantin, berhubung beliau tidak bisa hadir sekarang di Medan untuk pelantikan besok. Jadi hanya menyampaikan dan ada ucapan selamatnya. Jadi, selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Ya, bere, ya. Ya, boru. Buat lae kami, Pak Ipo, ito, tahu lah aku nggak bisa panjang, nggak ngerti banyak-banyak ngomong. Jadi, sai ganjang ma umurmu, ito. Lae. Sai tumpak Tuhanta, asa dipatihuta angka pinomparmu. Ya. Sai hatop ma umur pahompu. Ya, Ipo, ya. Ya, boru kami, sai hatop ma uli ni andormu. Tu anggi nami, ama ni paima, tu anggi boru. Sai anggiat ma tutu panjang umur, sai ditumpak Tuhanta, ila kita sehat-sehat, dikasih rezeki yang berlimpah. Sai tatamiangkon ma, na borunta on, bereta on, helanta on, hatop diliti andorna. Boti ma. Adong dope? Oh. Parmusik. Gabe, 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 Amang, gabe. Bang Ujo lagu. Oh, Arang-arang Dairi, baru sambung ma muse tu Eme ni Simbolon dohot lagu Parnai.